Usoi matua fafine ya Kariso, ya tato sisi patas le fole malo Kariso, ya soafo le tama, malealo, maleanganga pa iya. Amen. Ya fatasi le ima ojo, ya fatasi o iya malo anganga. Emo molaba wana o fafe lo ima fata lo fatu, ile pa iya malo le tato ya Karisia. Ole aso sale ne, ole aso salo na lua, ole eseta, ole aso sa, ole divine mercy, ole aso sa, ole sole ana lofa mamana, ole ote fia fayatu ya te otu, ole aso sulfanga ya te otu uma. Ile amatanga ole ne misa sa moya tato, uno no iluma ole atua, tato te fata, nisia lona lofa malana fa amanga lona, moi tato. Ia au ngai tato e mori atu le saulina pa ia o lisa sa ia tia e tato falo mo sina tani le ali Yesu na ia fio mai e fa poto atu no mai le file mo le malo le atua le ali alofa mai le ali alofa mai wa ia fio mai le upu ma le saklameta e fa malo si mato ile ame tono Kerisoia alofa mai Kerisoia alofa mai ole ia fio mai ile mamalu ma le fa o le tanga o lo le ali alofa mai ya alofa mai ya te tato le atua yona le mana uma ya fa maangalo tato mai ya tato ana sala mata itai tato ile ola e fa babau amen. Ole vinga ile atua imea o pito aluna male filemu ina lalani tanata loto le ma tote iatu ma tote fa manu atu ma tote ifu atu ma tote fa nene atu ma tote fa fata yatu yatoe ona olo mami sisi le atua le tupo le nani le tamaa e ole mawa su malava le Yesu Kristo le ale to atasi lava le atua e tamai ma moya le atua le alo le tua oe te avesea na sala ale la ndani alofa mai te imato oe te avesea na sala ale la ndani ye talia la mato tatala ye fiona auta mtawa tama alofa mai te imato awawo na oe le tasi paia wana oe le li wana oe le siri ese Yesu Kristo fatasi mali anama paia ile mamalo le atua le tamaa amen ya tato tatano le atua yo le ana lofa wa e fulu esea amato ana sala ile vai wa e tu mai amato le ola fo ile ana ma wa e tu yola mato ile toto Kristo au mato pa maluina le tu Kristo ya e fa telina lo mato mala manga ine fa maniana ma ya e fa folo mi alofa le ola itotomo i mato ola mato ni na le la ato lo mato ni Yesu Kristo lo walo wa soifua ya mapule fa tasi mo e male nganga pa ia oni atu tasi mo le fa bavau lava amen. Ore uluwa ifofolanga fiona pa ia le atua, tato te maoma ile i tusi o ngaduenga ale au apostolo. Ngaduenga lona ta upo e lua, amata fai tau fai upo fast food ma lua, se yo ole fast food ma fitu. Ole matua, o fatasia fo i e, o fatu atua umalava, o tuu tele ala tau mea umalava. O tū mau pē I lātou, I le awa onga ale au apostolo, ma le mafuta whaatasi, ma le tofinga o le areto, ma talo talonga. O foi I le fefe I tangata uma, o whaia foi e le au apostolo va venga ma whailonga e tele.
o whatasia fo'i e o whatuatua umalawa, o tūtere a lātou mea umalawa. O whata watu fo'i o lātou whanua ma o loa, ma o tufa le tau o ia mea I tangata uma, o whata tau I le mativa o le tangata. O lātou me nofo pea ma le loto matasi, I le malu I lea aso ma lea aso. O tofi fo'i le areto I lea fale ma lea fale. O lātou a ai a lātou mea e ai, ma le fia ma le loto le lei. O lātou vivi I atu I le atua, mo ua lofaina e le nuu umalawa. O whaupopoina I le ekalesia e le alii, I aso whaisoo o e o whaolaina. E upo le alii, le atua e whaptai. Salamo, tali, aleluia. Aleluia. E whape atu lava Israelu, e whaakavau lava lona alofa. E whape atu lava le aingo o Arona, e whaakavau lava lona alofa. E whape atu lava I latou o e matita o le alii, e whaakavau lava lona alofa. Tali, aleluia. Na e tula I tele mai atea, ina ia o pa'u, a ua fsosani mai le alii ia te au. O le alii o loo malosi o ia ma lau pese, o avea fo'i o ia mo whaolatanga. O leo o le alanga fia ma le olatanga, o iai ia I le whale I e o e ami o tonu. O se tō le a au tamatau o le alii. Tali, aleluia. O le maa na lafo e ina e tufunga whaifale, o whai lea ma maa tuli manu au pitoanunga. O le mea lea o whaia e le alii, o le mea tātou te ofo ai pe awa ai. O le asole nei o whaia e le alii, ia tātou oli ma fia I ai. Tali, aleluia. O na lua whawhananga whionga pa ia le atua, tātou te maua mai lea, le mua pe tero, rama tā upu e mua. A mata whaitau I whai upu e tonu, se I o whai upu e iwa. Mua pe tero, mata upu mua. A mata whaitau whai upu e tonu, se I o whai upu e iwa. O le matua. To te nei lo o tau ia te ia, a ua alolofa ia te ia. Ia whawhetai le atua, e tamā o lo tātou alii o Iesu Keriso. O le na whanau fōwina I tātou, ona o lona alofa tele. Ina ia iu I le whaamoe wo ola, I le toitu mai o Iesu Keriso na ye wo oti. Ia iu I le tofi e le pala, e le seleanga o iai, e le mamae lava. O lo o teu I le langi mo outou. O e o leo ina e le mana o le atua, I le whaatuatua, ia iu I le whaolatanga o saunia, e whaalia mai I ona pō e ngata ai. O lewa outou oli ai, e ui lava ina whaanoa no o outou ina I aso nei, I toftofonga ese. O le toftofo fo'i o lo outou whaatuatua, e sili ona o ngā I le au e whaomatia. E ui lava ina toftofoina I le afi, e avea ma mea e iu I le vi inga, ma le mamalu, ma le manuia, le a whaalia mai Iesu Keriso. To te le lo atu outou ia te ia, a ua le lofa ia te ia. E le ova ai atu nei fo'i ia te ia, a o loo whaatuatua ia te ia. To te oli ai ma le fia e le matalatalaina, e sili e se lava. E maua fo'i le unga o lo outou whaatuatua, o le whaolaina lea o outou anganga. Le upo le alii. Le tuai. Aleluia, aleluia. O whetalai atu Iesu ia te ia, toa mai, o e whaatuatua,
Awawa eva ai mai a te au. Amu ia o leva ai mai, e whaatua mai kea. Alleluia, alleluia. Ia fatasi le ima oto. Ia fatasi ko ima loa. Ole fulanga mai le evangelia pa ia a Ioane. Wa faalu Yesu lana auso. Wa oi le afiafi. Ole ulua iaso leo ole vai sapati. Wa kulitia fai totoa ole mea na koto aile auso. Ona ole fefe ia yutaya. Wa mali watu Yesu. Wa tu itotono. Ona fatala yatu lia oia yate ilato. Ia oto manuia. Wa fatala yatu o Yesu lia mea. Ona faali yatu lia yate ilato. Ona lima malona itu. Ona oli ailea ole auso. Ina walato wa ayatu lia li. Ona tuye fatala yatu lia o Yesu yate ilato. Ia oto manuia. Fapei ona awina mai o wau ile tama. Fapea foi ona awina atu oto. Wafatala yatu Yesu lea mea. Ona mana vaatu lea uia mafapea atu yate ilato. Ia oto talia le anganga pa ia. O ilato lava to te famana loina ai alato ana sala. Famana loina ia ilato. O ilato lava to te tuupea ia alato ana sala. Tuupea lava ia. Otoma o le tasi o le toa sefulu ma le toa lua. Wa ingoa ia o titumo. Ele iai o ia. Ma ilato ina ua mali watu Yesu. Ona fai atu lea o le auso o uma ia toma. Wa maatu ilo watu lea. Wa fai mai o toma ia te ilato. A fai o te lewa ai ati ona lima. E mea na tutui ai fao. Matu lo tamatama lima e mea na tutui ai fao. Matu lo lima inona itu o te leta le tonu lava. Wa mawai aso walu. Wa toe fatasi ona so ile falu. Wa fatasi ai foi ilato matoma. Wa mali watu Yesu au kuni fai totoa. Wa tu foi o ia itotonu mafutala yatu ia oto manuia. Ona fatala yatu lea o ia yatomo. Au maia lo tamatama ilima inei. Fa ai mai foi iyo lima. Tu mai ia foi lo lima. Ma tu mai lo utu. Awa foi ete masalo vale. A ia efa atua. Ona tali mai lea otoma o fapea mai ate ia. Lukua li ie malukua atu hai. Wa fatala yatu Yesu yate ia. Tomai. Wa efa atua. Awa eva ai mai yate ia. Amu ia o leva ai mai. Efa atua mai pea. O isi foi fai longa itele na faya Yesu inuma wana so. Ele itusi. Awa tusia ia mea. Ina ia tani tonu ai oto. O Yesu o le kariso lava ia. O le alo o le atua. Ina ia mawai foi le ola. Ilo na suafa oto o tani tonu. O le tala le lei. Haleluia. Ia ole ia Yesu Kristo. Nga ole sauli lo kwa ile sa ofa yatu ya te oto. Ole aso le ole aso sulfana. O divine mercy. Ole aso sulfana Yesu ana lofa mamana. Afai o yai saufa atusa. O le picture o le divine mercy o ina ya te o italitani. Se Yesu la sila mane tutu aifo yai. Tangai ile au anga vale o Yesu. O te iloa o lo mawhai o na iloa atu le manua o ilona au.
Olo otusi ilona lima na vale ilona fatu. Mama ilona fatu. Elua ni ave. Olo osusulu mayai. Olelano mumu. Malelano pae. Ote talitolua tosi na fiele winga. Oya ave. Ofai longa ia ole toto. Malevai. Na kuna mai le fatu Yesu. Inaua tu inaitao. Onefesili la mo itato ileta yao. Aisea finangalo wa Yesu faali una manua. Aisea finangalo wa Yesu faali una manua. Filata ile male faita unga ole evangelia na yaso. Na faali Yesu yona so mafape atu ia oto manuia. Mafahali yatu ona manua yona so. Anasi lava ya Tomasi otoma. Aise ana finangalo wa Yesu fahali ona manua. Afai na mafai ona tuetu mai oia mai lehoti. Ote iloa fai mofie fui. Ona yatafi esea ona manuanga. Male cheva aya. Ainateli faya lea aisea. Na tau mana tunatu uleaso na uwina. Epeo na tatu ilua masilafia. Ele aisea na sala Yesu. Otatu. Otangata na sala. Aile o Yesu. Oitatu. Satatau na sawaina. Mapopo ngatia mamariliu ilunga wale koluse. Aile itu ina mai Yesu ya tatu kwa ngatia. Saya filifili na tetawa veina mo itatu. Olela. O manuanga uma o ilona tina. O itatu eana. Manuanga uma ya. Aile mo Yesu. Ua ya loto malie lava. Etawa veina mo itatu. Ona olona alofa mo itatu. Inaua ia faali manuanga iona au malona itu. Na ia finangalo iona so ya lato iloa ina. O ilato eana manuanga ne. Ole awala lea. Na ia alofa ai ya itatu. Mafamanga lo itatu angasala. Ole watatu mala mai. Ile alofa wina ese ulo tatu. Ole Yesu Kristo ya itatu. Saya famanga lo ina itatu. Ile falo mo ina lea. Male naguna ina. Pale mamafa male tinga. Kwa tatu valvaina masese. Ole aso ine. Ole aso saa ole divine mercy. Ole fasili mo itatu. Aisea tata wayo na tatu. Tatalo ina le taple. Ole lovena. Ya Yesu ana lofa mamana. Aisea tatu tefape atu ai. Alofa fa mangalo imato. Matangata uma ole lalulangi atoa. Ole tali. Mua. Tatu tetatalo ina lea novena. Ona ole tatu uma. Otangata anasala. Olea eao wai ona tatu tetalo pea. Ona nafaa mangaluma. Ona lua olo tatu atua. Etumu ile ana lofa. Nate mala malama lele ya itatu ta ito atasi. Maoro ya sauni foi. Efa mangalo ya itatu. Ile analea tatu tioma ya tia. Mafata nisia la nafaa mangaloma. Lea ingayo le atua le itayao. Ole itawa lunanga ola utalano ile divine mercy le itayao. Ole divine mercy. Ele na usetatalo. Ole divine mercy. Osetasi o au natahawa ole ulana. It is a kind of lifestyle. Ole ya au natato ola ina. Fatu situsa ile tatama. Etonu divine natahawa. Au natato manatua ina. Ewinga ile divine mercy.
O te tawaina o le ABC o le Divine Mercy. O le A, always ask for God's mercy. Always ask for His mercy. E te tau lava o na whātanisia lana whāmanga. O le B, be merciful to other people. Ia e roto whāmanga o fwoi. Isi te ngata. Ma o le C, completely trust in Jesus. Tali tolu ya Yesu malongo toa. Ya vele sulfano Yesu lianga lofa mamana. E faa fo ina lo tato fa tua. Mafa amarosia lo tato loto alofa. Matali tolu ile tu ina ato tato ulanga fa aleaso ya teia. Ile aso maleaso. E nate tausia lo tato ula waifai. Tusoi mato fafile ya kariso ya tato tutula e mo tato nono tato fa tua ile atua. O te fa tua ile atua tasi. O le tamai ona le mala suma lava. O le na faile lani mani lalulani. O mea ua vaaya mo mea ua leo vaaya. O te fa tua ile tasi o Yesu Karisto. O le ale tasi lava o le atua. Le na whana o le tamaa o le iwhaia se mea e tasi. O le atua mai le atua, o le mala malama mai le mala malama. O le atua moni mai le atua moni. Na whana wa le iwhaia. E winga tusa o ia ma le tamaa. O ia fwoi na whaia ai mea o malama. O i tātou tangata malo tātou whaola tāna. Na whio ifo ia mai le lani. Ma o le anganga pa ia na niti o tangata o ia i le tau po maria. Ua vea ayo ia matangata. O i tātou na whākulu si ina ayo ia o pule pole siuke lata. Na maliwa ai mawhale lawas. Au le asu tolu na tuetu ae o ia. Peo na tusi. Na hawhio ae o ia ina lani. Au loa hawhio ae o le au tumatau le tamama. O le atu hawhio mai o ia ina mamaru. E whamasino ia ola mai o wati. O na malo fo ia leiso na matarani. O te whātua le nana pa ia le ie. O le whaia le ola. O le apio mai le tamama le ano. O le ifomia mawika whatasi ma le tamama le ano. O le na pitalai mai e ala mai profeta. O te whātua le kalesi e tasi. E pa ia. E katoliko mapa se toliko. O te tautilo atu kopati some e tasi ma le whamana le ina masala. O te whātua le zani mo le tuatua e o le na oti. Amen. Usoi mato whawhine e kariso, ia tātou mōni talosanga nege le atua, molana whesoasoa ni mōni tātou. Tātou te talo le atua soifua, na ia maua pēla na whionga le tamapa ia, le ola, le malosi, ma le whātua atua, awale te tainga o lana nu. Tātou alenga le li. Lea ie whawhonga mai. Tātou mana tua fwoi ta i o mālo ma āinga, ina ia iai lea tua i o lātou ma tā whaigoi o le taita. Tātou o lenga le li. Lea ie whawhonga mai. Tātou mana tua fwoi ia tātou tausanga, se while mu o le lalani, a wase na fu while mu o tangata o le tua. Tātou o lenga le li. Lea ie whawhonga mai. Tātou te tala mo e o mai, ina ia iai whamaro longa lea tua i o lātou tina, i le tino man mawhawhau. Tātou o lenga le li. Lea ie whawhonga mai. Tātou te tala mo e o mali liu, ia mawaso lātou na whaanga i le mu o lea tua, la tātou o lenga le li. Lea ie whawhonga mai. Tātou tu i lea tua o tātou mana oma, mafufuanga le tangata. Ia malu kupuia pia i tātou i lona alofa. Tātou te talo li. Lea ie whawhonga mai. O mātou talosanga le atua. Ia e talia mai ona o Yesu Karisto lo mātou wale. Amen.
Ia via ole ali atua ole lani male dalo lani. Walo anga lofa na mato mawale areto wa mato mole atu. Ole fualia ole ele mangaluenga o mato lima. Ole avea ia mo mato ole areto ole ola. Ia le atua e whakawha. Ia via ole ali atua ole lani male dalo lani. Walo anga lofa na mato mawale waina wa mato mole atu. Ole fua ole vine malingaluenga o mato lima. Ole avea ia mainu manga fa ale ananga mo i mato. Ia le atua e whakawha. Usoe matua whawhine ia keriso ia tātou tatalo whakasi. Ina ia tale na leia la o taulanga mala o tuma. Ia tua le tamai ona le mana uma. Ia talia le taulanga male o lima. Mole vinga male mamalo na suafa. Ia o ngafo ina tātou mamana ia keriso ia tātou. Lea li ona o le whaatua male papatisonga. Wa veai mātou o se fuata ina fōu. Ia talia taulanga alonu. Ma ia tali mātou uma le fia e whaarowau. O la mātou le ngalene, o nau kariso lo mātou wale. Amen. Ia whaatasi le li ima outou. Ia whaatasi o ia maloana. Inasi ia outou loto. O mātou si ia lato le. Ia tātou whawhetai le li lo tātou atua. E tonu mawata tātou. Le tamai o le atoso i fua whaavavau, mai o le mālosi umalama. O se mitanga whai e mo mātou i le whawhetai atu ia te oe. E ala atu e Yesu Kariso lo mātou ale i. Mātou te vi atu ia te oe ma le fia whaasirisinia i le nei vai tausanga o le eseta. O na ua avea Kariso o la mātou taulanga le pasika. O whaia e ia i mātou o whanau ale malama. Wa toe tutua e ma le ola fō ma le whaavavau. Wa tatala e ia whai tatoa o le langi e talia ailo na nuku whaamaoni. Olona maliu lo mātou tongi ola lea mai le oti. Olona toe tu, olo mātou toe tu lea i le ola. O le fia o le toe tu, wa whaafo ai le lalo langi a atoa. Ha o pepese tu mau au o le langi i lovi i ngā. E pa ia le ile atoa. Ua tumo le langi ma le langi lo mali. O le vinga i le wa pito le. Ia manuia le afio mai le soafo le alii. O le vinga i le wa pito le. Le alii wa e matua pa ia lava le puna anga o pa ia uma. Ia awina mai lo angana. E wha pa ia nene alofa. Ina ia vela atomo i mātou o le tino. Ma le toto o lo mātou ali o Yesu Kariso. O le tuna atu o ia le oti. O se oti na ia talia na lava mani. Na tango ia i le areto ma vatu ia te o le whapatai. Na tofi e ia le areto ma vatu ia na uso ma le whape atu. Ina feta mafia ia i o to uma ma ai. O lo utino le nei. O le awha ia atu mo o uso. Ina ua mai e le tama whetanga na tango ia i le ipu. Na tue amato ia te o le whawhetai ma le viina. Na tua ato le ipu na uso ma le whape atu. Ina awhetanga whia ia o to uma ma whina mai ai. O le ipu le neolo o toto. O le toto le whia ngenga fuma le whaavavau. O le awa ma le ngina ia mo to matanata uma. Ina e whaamana rina ia na sama. Ia o to whai le ne saulinga o le whaamana tuna.
Ole nisi temio le fatu atua. Le ie mato te tau atu lo mariu. Matau tino atu lo tu se ie te afio mai. Ile fama na tu lo mariu lo na tu. Mato te muli atu ya te ole tamai. Ene areto le ola. Wane ipo le fao tana. Mato te fapata yatu ya te oe. Inaua ya loa ia imato. Tuchulu mamawa unatu ya te oe. Eso aso ni mai ya mato uma. Oe mato fami le tino maletoto kariso. Ina ia fata stasia mato ile mafutani ya tasi. Ile anana pa ia. Le ie ya ema na chua lawe kalisia ile la lani atoa. Ina ia mato ola ile lofa. Fata sima Francisi lo mato tamapa ia. Lo mato epikopo ake epikopo malito ya masauma. Ya ema na chua. O mato uso matua fafine wafo yatu lo lato malolonga malefa maimoni le tuetuayo. Ya etade lato fantasi matenata mali ni uma ile mala mlamo la wafia. Ya ema famaya te mato umalava ile mato auna mato te awai fantasi leola ifa abavao. Maria le tinato pole yatua Yosefu wala natame pa ia fantasi mapusetolo male au pa ia uma. Oe na fati no ina lofi na ngalo tukula na uma. Mato te fia revili mafane ene fantasi mailati la wafio. Ya la atu lo walo Yesu Kristo. Ona oia fantasi maia maliate ia. Ile ya tuwa le tamama mana. Ile fantasi nga male nanga pa ia. Ole vinga male mamalu watu wa la wafio. Ile faavavao lava. Amen. Nusoe mato fafile ya karisu ya tatu tatalo ni tatalo aliani. Lo mato tamae o ilani. Ia pa ia lo suafa. Ia mailo malo. Ia faya lo finagalo. Ia lo lani pio faya ilani. Ia fay maya te mato dasu me ya mato me ayatawa dasu. Mafama ngalo ya te mato masala. Epio mato koyo mato famanga lo inatu. Ye wamana maya te mato. Mawane taite ile mato ni falso sona. I love ya mato maya dayana. Love ya mato le imani ya uma. Maya mato le fine moyo mato waso. Ilo lo famoti motivale. Fasa mato manyana sala. Mapui mato maya tumelunga uma. Au mato fata taliatu malefa moyo fia. Mwane afio mayo lo mato faula. Yesu Kristo. Awayo ni malo ni mana malebininga. Yona poneyo o ni fabavao. Leadia Yesu Kristo. Na ifa yatu lo au aposetolo. Ote tu watu yate otolo ufilemo. Olo ufilemo te fa yatu yate otolo. Awane Yesu sila maya mato anasala. Ay ile fatu oto la wekaresia. Mayayo maya mato. Le filemo manetasi lo malo. Lewa eso ifua ai mole faavavao lava. Amen. Ya tuma upea ya te oto le filemo maayeni. Ya fantasi o ia maloa. Ya tato faapela inele faiba maa filemo. Ileta maimamo ya leatua. Ya te avesea sala le lalabani. Alofamaya te imato. Ileta maimamo ya leatua. Eti avesea na sala le laludani. Alofamaya te imato. Ileta maimamo ya leatua. Eti avesea na sala le laludani. Tuina maya te imato le filemo. Usoe mato fafine ya Kristo. Fauta ileta maimamo ya leatua. Fauta yateya. Kudea fesea na sala alilalulani. Manuia itatu umadhaba. Wa palaulia ileta isuanga ileta maimamo ya. Lelie yotelea mlao. Nofole na nofale. Eta ulama nofeta laima. Mamana roa alilalulani.
Yatato tatalo. Le atuelo mato toma. Ya vea sacramento le seto mato talia. Mala mai io mato mafau. Mau mato loto. Ole ola fafau. Ola mato le ngaleona ukariso lo mato ali. Amen. Ya fatasi le ima oto. Ya fatasi le ima. Ya fama lia tia teoto le atu le ona le manauma. Etama maleano maleananga paia. Amen. Ina watu ya manuia malefilemo kariso. Aleluya, aleluya, aleluya. Le atuae papetai. Aleluya, aleluya, aleluya.